Jak vás vám pustí ku tomu kultu. Jakože jsem kakač. Takže čaute, ja som on a ja vás vítam u mojho ďalšieho videa, tentokrát som tu s Galileom. Ahoj. Som tu na dneska s Veltým. Čau. A som tu na dneska s Kadáčom. Čau. A dneska si ideme zahrať mini hru menom basketbol. Futbal sa vám neuveriteľne páčil, už tam je niečo cez 1200 prezretí, fakt vám veľmi ďakujeme. A pretože vás to veľmi bavilo, tak sme sa rozhodli. Najprv sme si mysleli, že by sme natočili hokej, že namiesto toho futbalu by sme tam proste dali iba ľad a proste, že by sme tam proste to dali na ľad. Ale nakoniec sme sa rozhodli, že to bude basketbal, takže je to tu na basketbal. Je to zase redstoneová mapa, tam zase Cilob dačo robí a ho spavnem. A teda... Cilop je ako NPCčko tam spamdlej. Ne, kiklop. Aha. Kiklop. Teda, okay, pardon. A teda, tento tu a basketbal tvoria dva týmy. Prvý tým modrý som ja a Galilo. Pravda, že my sme lepší tým. Pravda, že my... Aha. Áno, my sme lepší tým, takže tak. Nejstarší. A teda, my... toto stačíme tlačítko a môžeme ísť hrať. Takže pretože sa nám rozflákal redstoneový systém, tak sme sa rozhodli, že to zahrajeme bez redstoneu, takže proste len tak. A teda všetci zjedzte golden jabka, vypite regeneration a podávam prvú loptu. Takže 3, 2, 1, ide. Kto to bude mať? Chodieť. Nie, Kadaš má loptu, bacha, aby to nehodil. Oh. Je tam, oši. Čo som si... Jedna nula. Velty, no. To je čio. OK, tak nevadí, 1-0 pre Kadača a pre Veltyho, takže 1-0 červený. 3, 2, 1, ide. Je tam drosteru. Mám loptu. Ne. Aj tak ju mám, však mám bráň. Ani trošku mu ne, ani krape, kámo. Trýma. Hoši, je to tady jak bitka v hospodě. Ne, už mě zase... Hoši, je to tady jak bitka v hospodě. Ne, už mě zase... Jo, gol. Hoši, fuck it. Jo. Ale kdo tohle má dávat? Tak jedna. OK, takže jedna, dobré, teraz ideme. 3. Galo, poď tu, postav sa. No, Mune, ja tě vidím, že lítáš. No, 3, 2, 1, ideme. Kto má loptu? Nie, Kadaču, Kadaš! Jo, vedľa! Mám loptu! Sakra! Tyva, ne, počkajte, ja sa musím najesť. No, ani ale... trošku mu ne, ani si neškrtneš, ti říkám. Tyva, tak vás vám pustí ku tomu kultu. Jakože jsem kakač. Počkat. A to je, tyva, to sa nedá. Jenom ja stále takto pančuje. Dobre, mám loptu. Ne. Choďte všetci preč. Ne. Jo, ešte ju mám, doražka. Ne, Kadač má. Ja chci zadovolit, jo, ne. Hej, ale tak mě zase vyrazil Galileo z ruky, že jo. Já jsem to vyhodil v té době, že jste mě zabili. Velty. OK, no tak keď to bol teda faul, lebo Galilo, myslím si, že sfauloval Veltyho, no tak Velty, máš jeden pokus, stade to tu na z tohto tu na Goldstoneu, máš hod. Hoď. To máš? Mune, on sfauloval mne, on mi vybral z ruky. Hop. Tak poď Velty. Áááá, nedal som to! Rýchlo, nesmie dať gol. A ešte vedľa. Počkajte, ne! OK. To má bod. Veltý má loptu. Počkajte, ja si tu hľadám kusa menší sensitivity, aby... To je to už až málo. Poď. Ty, niekto nedá gol. Mune, bouchej do mne. Už sme spolu.
Jo! Je tam! Je tam, hoši! Je to tam! 2-1. A ty, Galilo, prečo máš červený dres, keď sme modrí? Som ho chtěl splíct. Aha. No tak ty ešte bez fair play, jo! Nechajte ma. OK, no takže ja ešte odstraním lagy. Nažerte sa všetci jablka. Škat. 3. Nažer. 2. 1. Ideme. Toto bude mať, toto bude mať. A nie, kadeš to má, kadeš to má. Ja som prišiel sa na takže... To to mám. Jo, ja to mám. Jo, jo. Všetci na kadáča! Všetci na kadáča! Je tam? Ne, ne, není tam. Ty vole, kadáča má zase! Jo, jo, jo! Jo! Ne! To tam! To, a Galilo malo pýtalo. Mune, počkej, ja umíram! Jo! Hej, ale Mune, ty to by to řeknu a ty stejně. To bol faul, okej. Okay. Ide 3, 2, 1, ideš. Ne, počkej, ja som takhle. 2, 1, teď. O, kto má loptu, kto má loptu, kto má loptu? A to nemám, a to nemám, co lžete, hoši. Jste všichni úplně uhlaný. Jasně. Já nemám. To asi mám invisi, že? Kto má basketbalovú loptu? No Galileo, že jo. A Galileo, ty si daj dole ten červený dres. Já jsem nechtěl go to zlej. Teda hop. Ne, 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 ty bo... 3-1, Galileo... 3-1, nebo 4-2. Musíme niečo podniknúť, Galileo, teraz to dáme, poď sem, Galileo. Teraz to dáme, teraz to dáme. Ja. 3, 2, 1, ideme. Musím to chytiť. Nie, nie, mám to, mám to. Okej, daj gól, ja umieram, Nie, kadač to má! Ne. Poď, ne, go to pro nechci. Jasně. Mám loptu. Jo. Vedle, ne. A tak to byly fauly. Ne, nebolí to ty. Jo, je tam. Jo, 3-2. Tak mi go teply. Kto má kadačové go teply? No, mám si tady, ja mám tady 5 staků. Díky. OK, ideme 3, počkajte, ja si tu najba urobím trochu poriadok v inventi. Unban, tady sa nikto mene Unban. Unban zabanovat. Unban drto, kto sa... OK, takže ideme pokračovať. Hádžam loptu 3, 2, 1, ide. Ja som zomrel. To čo bolo? Ty máš zase bersek, že jo? Teda bersek. 3, 2, 1, ideme. Kto má loptu? Nie, kadačo zase má... Ne! Jo, mám loptu, Dajte na mňa bacha. Nie, počkajte, ja umieram. Ne, to je faul, Felty, nech ho. To by byl faul. Jo, dal som gól. Co? Ne, takže to je 5, už ste vyhrali? Nie, 3-3 je. Či koľko je? 3-3? Ne, 3-2, ale Galileo jdi do prčic, jako. Ty má nechaj ho. No, okej, okay, neviem koľko je, no tak poďme, 3, 2... Ne, počkej. Je to 3-2. Všetci, zožerte zlaté jabko a vypíte regeneration. 3, 2, 1, ideme. Ne. Mám to. Okej, bránim ťa, ty si... Ne, kada sa sa má! Jo, ne! Poď, ale stále imám. Bum. Kadaš má loptu, kadaš má loptu! To má, Abel! Ty... Počkajte, ja umieram! Okej, bránim ťa. Jo, bránim ťa. Ne, ja umřu.
Kde šiel Galileo? Technických dôvodov Galileo musel ukončiť hovor aj celú hru, no tak Velty je rozhodca a ja s Kadačom teraz zahrajeme do 5, že akže kto vyhrá... Ty si AGM a... A kto vyhraje, no tak ten odovzdáva trofej. No, okej, okay, Velty, ty dávaš loptu. Ty rozohrávaš loptu. Velty normálně jenom tady takhle flyni nahoru a spustí dolů. Já vím. No, tak si se berne. Jo. No, 3, 2, 1, idete. Á, mám loptu! Ne, počkaj. Okej. Ty taky počkaj. Jo, o! Áno, 1-0. Nie! Áno, a počkajte, musím... musím vyčistiť záchod. Okej, ale tak mám bod, okej. 3, 2, 1, idete. Točici. Ty vole, ne. Vydrž. Taková sice, jak jsem úplně, o, to byl skoro gol. To je, aha, já mám loptu. Ne. No. Jo, 2-0. 4-3, sakra, už to začíná být o koule. 2-0. Tak je 3, 2, 1, idete. Jo, mám loptu. Ty mám chodět. Ne. Či ten Kadaže má, loptu. Vydrž, počkej! Co to bylo sakra? Za zvuk! Ne! To má loptu? Kadač! Ne! Počkaj! Jo! Ok, ale tak nevadí. Dobre, tu máš loptu, rozohraj. Jedna hop. Kto má loptu? Kto? Kadačo má. Vedle. Ty vole. I will not score for your cabbage mate. MLG, what? Ty jsi mi vyhodil z ruky, kámo. Ale v klidu neberu ti to za zlý jako pal. MLG damage. Jo, počkaj, já umírám. Okay, já taky, počkaj. Umírám. A jo, 4-2, či 4-1. Či 3-1, 3-1. 3-2, Neviem. Počkaj, umírám. Ako to, že ty ma stále loptu? Hej, ty jsi mi vyhodil gold apply, kámo. Nevyhodil, tu jich máš. Abys mi nemohl vyhodit loptu, jo? Počkej, umírám. Ne! Ne! Ty má mě... Ne! Ne! Ty vole, kámo. Ne. Jo, umírám. Počkej, kde je lopta, tu je lopta. Ne. Počkej, umírám. Jo. No ty, 4-2. Sekalo, okej. No takže můžeš podávat. Na ty... Jo! Ne, 4-4, tak teraz to je rozhodné. To vyhraje. Stejný bod. Ja. Ty, to je fan Jimmy. 3, 2, 1, ideme. Umírám! A ja, počkaj, a ja. To jsem byl hodnej, že jsem na tebe počkal, už jsem si mohl dát koš pěkně do prázdna. Aaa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 a
Umírám! Ty vole, pěkné káčka. Pojďme. Já mám dvojklik, kámo. Já už umím PvP, jsem se to dal. A počkej, umírám. No tak už rychlo stříle na koš. Op, mám! Tak už rychlo stříleje. Ty vole, ako to, že ty to stále máš? Jo, mamo, tu mám. To ako, že jí máš? Já se najprv musím dostat cez těba. Vydrž! Ne. Jo! Umíral jsem. Taky čekal, tyjo. Umírám. Takže preto, aby byla poriadna zabava na konci, tak to tu nastalo, ideme po TNTčkovať, ako futbal. Ty vole, to jsou lagy. To musí ísť tak. Aha, pozrajte, tak. Galileo by byl... Ne! Tak toto tu ne je mega. Toto musím povedať, že toto tu ne je mega. To si udělal špatně. Jak to jde rychlo? Mune, rychle to fakt nejde, to se nemusíš bát. Ty vole, kámo, to je zlá. Stopněte se, hle. Bye. Ne, Kadač, choď pryč. Ne. Ještě si ho pustni. Jo! Ne, já jsem si otevřel inventář. Ne. Ne, Kadač, pojď to pryč. Jo! Ano, mám loptu. Na centr. Ty vole! To jsou centry, vole. Ty vole! Kde to střílíš, vole? Ty vole, ale to se nedá! Piči, kde? Chudák villager!